Mubunge wa antu aka kauntini ya Tharaka Nithi tawe Susan Ngugi Mwindu naugite akathi na mbere gutetera ciana iria ikunyamarika njarani cia antu manene. Ariuria thirikari nkuruki ithondeke cukuru cia ciana iria ciina maubatu mwanya mwanya, nawe mwerekeria wa kithomo nterenu akiuragia agwati mbaru monthe ma kithomo kuruta wira mari bamwe nikenda gutigira Tharaka Nithi ena igweta gikithomo ta buria kwari au mbere. Gikeno kia nyambura cia kuruguria mbacari cia mubunge wa mwekuru ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi twe Susan Mwindu kirakunika cukuru ya Nguruki kiri wandi ya Mwimbi gicigo mbunge kia Mara. Susan aruguritie mbacari cia ciringi milioni 4, araugite aritwa bara baumite kiri micii ta kwibumba kiri urii bwa bici bakathomithagua utheri. Na riria cukuru yona mbeca ta ino, kinya ukorwo wonurite bici, ni gutethagia nontu ara mwarimu akorwo umwinyirie cheki ino by next week, ka 2 weeks egwe kumachua, athi aruta 100,000, agure ana biakuria, ona kwe ti ari rogo. Akiaria kiathoni giku augite cukuru cia bara bakaraga na mawathe, wanacio ni ibatiri kwithirwa ikiraithwa na ritho rimwe i thirikari igwata bura macukuru mara mangi mawithire maraithagirua. Pesa ya shule ambazo ni special schools, capitation yao ya mwisho, wanaitanga grants, ya mwisho ilikuja last year December. Cukuru inu igetethia ata? Tafadhali nasema na naenda kupeleka hii swali next week tukirudi. This week kwanza tunarudi kesho, ya kwamba special schools pia zishughulikiwe kama shule zingine, zipatiwe all the equipment. Kithomoni wa giki munene wa kithomo twe Bridget Wambua auritie akari ba kaunti ya Tharaka Nithi kumba kwithirwa bagicaitira, akiugaga kithomo ikithiritwe gikindainda maa gwa kagita ndeni ya kaunti ino. Are there for you, to support you, to work with you, and to ensure all the learners exploit their full potential. But I also want to call upon the parents. It is your responsibility. Pay the fees you are supposed to pay. Bagwatanirite na kamishina wa kaunti ya Tharaka Nithi twe Wesley Koech, baugite no nkinya nchobi yumbe kwithirwa ikithira maturani. Mono mono mbari inu cia Nguruki, Susan akiuragia ekuru ba kaunti ya Tharaka Nithi kumugwatia ndoenu. The government is looking upon you tuhakikishe kwamba we eradicate illicit brew. And I'm not asking, I'm not requesting, I'm directing that going forward, ya waziri wa usalama wa ndani, si ni kweli? Sasa ataongoza vita dhidi ya pombe haramu Kenya mzima, na kwake imejaa pombe. Wacha hapa Mathare. Toka Mathare uteremke chini ya Magutuni hapo. Pombe tupu. Mi nimetoka mahali panaitwa Makengi. Makengi kupata hata mtoto wa form 4 ni kibarua. Makengi mzima hakuna mtoto wa university. Kazi ya huko tu ni pombe. Bakiongera ibameneretie uragaragi na nkinya winyangia na nkinya mauragani mara methiritwe mari ku ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi gwa kagita. Watu hapo bukianwa nkoma, "Ai, shetani ashindwe, shetani amekuja, shetani amekuja." Hakuna shetani. Sisi ndio ambao hatuwajibiki. Kutakuwa na mauaji, hata ijulikani inaenda hivyo. Watu wamekuwa wanauawa wengine kama wanyama. Bwana County Commissioner, you are very new, and I thank God that you are here. Tafadhali shughulikia hii maneno. Mauaji ya kiholela, watu nao wanaenda hivyo, na ito tuweke each other's keeper. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.